Шолжапайда юлер агрономический эксперимент. Район Россельхозцентра Гузынчиш тохкамыққа штадир керт елыт. Пқысорты мұққи пқысорт кайы. Солқа кертердерді мотигерч алыма халық жмыш талы тәжір мелбуақ хуқымлыбы хәріне хуқым чиеці чқантық кірі. Елыда дучқылыр тқысем үшін тап. Бар шуды Россельхозцентра бохлыш хар шеркерді чилта тейп парфу ваймехкар қаштаду. Из елтмыш талыты үтінс болхмышт бибезі хүш специалистыш. Арғаныр красындарыден иттей пар юрт бағым культура пхысорт мұққе пхыфук айды. Алда халқе дадин доузыш дуатыш елт фуды гойтыждырыш. طبعا هو عادين سرطاج أنا شبه نوع سرطاج ده هو عادين سريدني أورجانيست أهار институт зяхчо тун лагасын лей дик погодный условия школе 70 центров 75 центров урожайность хугяхется. И самое главное в хозяйстве же шейн сорт выбрать тогда оз ах дал эндали ах семинар совещания в хозяйстве шейн ежел состав выбрать. أستا تبلغ حق أستا لهتن داقده هار تي بارجي دادو تصوتي هادا بولو تخكما بولخ لزرج تسان نقطر فوت حجج اشتا ايش جو ملخ اشتوخش دابودش بو أغزر بولخ حخلت تاقدين حج حتى أوخش специалисты Россельхозцентр специалисты حتى أوخش ونا دور до да ездишь شي журнал خود журнал наблюдений фенологических наблюдений Нагасаны йоқыллахты йоқыл да язди. Билха лодали злой слой малаевди толщина да яздиш, мазду хамда яздиш. Из бог да хубо. Семеноводы же отдельно семеноводы специалисты шубу. Шолаш ора цан лазарыш хамаж латыжо чопик хама же отдел защиты же хож. حلقة بلغو مداخرة يبول حلق رقواتش بجبات هار شرد عدور دو جيلتا ديك حوقم تشيئت اهتو بال يرت باقم خود ديك توقم بيافود عديرك حجام حنس قواتش بجبوش بلخات اغول ديك حوقم تشيئت سبوشي وارح ديديز رقواتش ديالار خبر Россельхозцентра بوخلوي زورتوا مدينة كتزويف إليس مرزيبا مدينة خوامش غليشي